Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo ita alawas, anapauluan. Ganggan laet, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sige, ibaba tayon dagiti kawayan. Tapno maaramid tayon ti kalapaw tayo iti igid ti baybay. Mayad ka agpayso dito'y apangyaramidan iti kalapaw tayo. Tapno asidag tayo iti pagkalapan iti baybay. May mayat mo't lang no adda balay tayo iti pantay. Tano adda bagyo. Adda pagkamangan tayo no nadawal ti baybay. Ay, huwan barok. Kasapulan tayo ti pagkamangan tayo abalay iti bantay. Rogyan tayo nga rodan ti agkali iti abot. Pangikabilan tayo iti kawayan na puste. Para iti kalapaw tayo. Madamdama, umay kanumot dagiti kaaruba tayo iti bantay. Agaramid damat kano iti kalabaw da dito'y igid ti baybay. Nasapa ka mat, Roman? Di magasakta umay kay tulungan ang mga wit kadag iti libroyo ang mapanid di pagadalan, ma'am. Nasingpet ka talaga. Kanayon ka adumagas ang mga wit itibag ko ang mapanidya pagadanan. Malabsak mo't ngamin to'y balayo, ma'am. Anya day taawit mo ang nakaplastik? Jay gayang basit ang nakalapak. Kabayatan ang nakalugan na kiti balsa nga umay dito'y, ma'am. Ited ko gayam ka na kayo. Anya? Itad mo kanyak tinakalapam alamas. Uwan, ma'am. Alangan mo't nga itugot ko iti pagadalan. Malaeston, Di sayang. Agyamanak nga rod, Roman. Umuyog ni siya, talaga di tauhan. Mapan kami, iti imbagada na napintas na ramidan na resort. Sa dino, napintas matla ka di a lugar nga aramidan a resort? Anda, makikita na iti tripulante na imbaw ni siya. Sinawarda, ti Isla Dayak. Ichay kumalugar, dagiti awan amuna. Tapno awan mangiparit iti aramidan tayo. Anda kayong ni siya na nangibaga. Iti lugar na iti mono na mangyan. Iti kadiigit ti baybay? Mabalin nga aramidan a resort para kadagiti paada tayo ababak nang? Well, eso na sumuratak. Anda karon napintas na mayon sa na isla, dagiti mangyan. Ado ka no tilamas, kanda dumapay na agtao diti baybay. Awan sa kano ti am mo dagiti mangyan. Mabalin tayo asakupan ti islada. Husto ti kunani siya. Kumoyog ni siya, tapno isuro ni siya kanagiti tao, no anya ti adang, tapno mapapanaw isuda na mangyan. Tapno masakop tayo ti islada. Saan kan amakidalos dito'y pagadalan, Roman? Agawid kan. Taamangan no agtudo. Aglugan ka pa'y itibal sa nga agawid. Inak nga roden, ma'am. Agyamanak tapalubusan dak nga agawid na nasapa. Amok ti anos kan rigat mo nga agapoy di isla. Nadyak agkam mali. Sikapay lang ang tagtutubo nga agad-adal ichay. Di da maanusan ti agbalsa iti bigat kan malam, ma'am. Agkalap da kanulangan. Saan dang entresado nga agadal? Panagkalap ka dilaang ti pagsapulan nyo ichay? Wan, ma'am. Mabalin ti agbang kagigibantay. Ngam kay kayat dagiti tao ti agkalap, tamayla ko da adagos ti makalapan da. Iso adid kayat ti agmula. Tamabayag nga urayan kasta ka di. Dahil tatipod no, ma'am. Pinadas ko ti nagmula. Ngam binuras mat ti sabali a tao. Idi nakalugan nak itibalsa nga agturong dito isla. Adda na tan nawagak adak kala bapor. Agturong samat dito eh. Sapay ko na day di apong. Ama di kanon no adda maisarong dito'y agan-gan na et. Kastamat ti istorya dagiti nataangan. Nauyong kano dagiti ganggan na et. Ang mga no delikado tayo kadagiti nakalugan iti bapor anakitam. Madanaga na kanod. Ang mga numaulit di kunada. Ang nagsagaba ini dagiti kapulyan tayo. Gapo ka dagiti ganggan na et. Marigaten da kanong aming dagiti tapnao. Pagtrabahon da ida iti nadagsan.
Dusaan dati makita da nga aginanang. Saan tayo ngay palubos nga aramiden da kada tayo da abanag? Ganggan na at dalaang. Da tayo, tiyakin kukwa iti isla. Apay kas na da kaamak mo, anak ko. Adda nakita kadak kilabapor iti taaw nanang. Ha, ang mga nuganggan na utmat dagita. Kasano tayon at agad ito eh. Talaga kadi anaranggas dagiti ganggan na at. Uwan ka no. Adda imay idi. Ngam pinagbalinda nga adipan dagiti pada tayo amang yan. Ganggan na at da, iso da pa'y tinaranggas. Kaamamak nuganggan na at nga agpaiso dagita. Adda armas da. Idinto taawan kada tayo. Bareng no saan da aganggan na at nanang. Kasano da kadi anak kapanaw idi. Adda ka din imay asoldado anang tulong kadagiti pada amang yan. At da siguro am-ammo ng opisyal ang nagkamangan da, kat iso tinang tulong kadakwada. Mama, jak matan-awan ti dakkel a bapor. Adda ka din napananda, papa? Wan, iha. Napandanang kita iti mabalin nga aramidan a resort iti maysa nga isla. Amoy, mama. Kaya't ko tagbakasyon iti maysa nga isla. No daytay awan klasik. Isu nga rod, nga ikagumaan ni papam nga agpaaramid iti napintas a resort. Oh, wow! Nagmayatan no adda resort tayo iti maysa nga isla? Masigurado nga agbaligi ni papam iti misyon da. Asino ti nakakita iti isla, mama? Ada imbaon ni papa managbirok. Naduktalan da nga awan pa'y titulo dayjay nga isla. Kaya tiyo asawan. Awan ti agnana at tao? Ada. Ngimpanay da nga ignorante. Mangalap da kanulaan. Makitam ka di ti dakkel a bapor. Adda ibabada a babasit a rubber boats. Ha? Kaya't asawan da ita. Dito ayan tayo ti pagturungan da. Madlaw agan-gan na at ti daduma. Tapuraw ti kudil da. Ngam adamat kapada tayo ti kudil. Iso na lang tamadlaw a mistiso da. Natitirad ti agong da. Iya si dagtaman ti bilog. Tabarang saan daan naranggas. Sige. Ngam saan taon yung umasidag. Amangan no pagaramidan data iti dakas. Anya nga tati panggap da kita. Taapay nga umay da dito'y lugar tayo. Obserbaran ta. Nay, adda lumugan kadag iti rubber boats. Hello, Rico. Anya ti madamag di tanapanan niyo. Adam ni da kami iti isla. Napintas, kanado ti laman sa ti adalam na pasat ti bye-bye. Mayat ka di ti view dita. Adaman tayo tasidag. Kanapintas amin ti buya naglawlaw. Anya ko maabuya dagiti makita dita. Ada nagduduma dit sura na nga rock formation iti aglalaw. Mabalin ka di apag kakamangan to dagita abat bato. Babaan itirang tay a simento. Tapno mabalin apag pasyaran dagiti turista. Mabalin na unay. Mayat tinapanunot ni Sika. Ano lagi dito umay na turista? No anda pagpasyaran itirabaw dagiti rock formations. Mayat nga ro da pagkakamangan dagita a rock formations. Babaan itirang tay. Naibag ta si Mangpat kan iha. Imbawag itay ni papam. Ada kanun nasarakan da anapintas nga isla. No, kasta. Makapasyar tayo ni Timaysa nga isla, mama. Mabalinta sumuro at babaan iti yate. Adamat kapitan amang itulod kadata ijay nga isla. Tapno sigurado nga awan mang kalaban kada tayo ijay. Mangala tayo iti ado nga armas, mama. Ilogan tayo iti yate.
Adamat lalaki akadwata? Mayat nga agpayso day ta na panunot mo, iha. Adalakit di mangikaluya iti isla. Tapno agbutan, dagiti tattao nga adda ijay, mama. Iso amasapol nga ipakita tayo. Anaturay tayo. Dahi taman ti kayat ko kan ka, iha. Kasla, man nakigubat, apa nagpampanunot. Darasan tatyag subli ti porok. Masapo la pagsaganaan ta dagiti kakadwa. Taamang ano niya ti panggap dagiti aganggan naat. Agawaan tang ron. Pagandaran tan ti basit a bilog ta. Sapay basitan ti gasolina ti bilog ta. Pagandaran ta aging ga iti pakadanunan na. Makadanon tan tumit siguron iti igid sa maibos ti gasolino. Sa bagay, gaudan ta no maibos ti gasolina. Saan matkit di anak partak nga pataray dagiti gangan na ut. Takas laboy-buyaan da pa'y taglawlaw. Kabayatan na buy-buyaan da dagiti dadakkel abat bato itaglawlaw. Darasan ta matyag paigid. Paandaran ta nga rodan ti basit a bilog ta. Sige. Sapay ko ma. Ta umabot pa'y aging gaigi-igid. Oh, apay alangayo tinapabutnan. Dito'y titurungan dagiti gangan na at anagapoy ti dakkel a vapor nang. Ay napo, ilisin na kami kumangarod ka dagiti managdakdakas. Saan tayo paymat nga ammo no managdakdakas da, nang? Kastaman ka no ti inaramid idin dagiti ganggan na et. Simungad dalatan, kat pinapanaw da dagiti tattao. Isudan tinagyan iti igid ti baybay. Urayan tayo idanon niya ti kunada. Amangan no agpasyar dalang mat iti igid ti baybay. No agpasyar dalaeng, apay nga rod nga ada nagdakkel a bapor, kan ada pay rubber boat da sumangbay. Saan kay nga agdanag? Siyak ti sumabat karakwada. Kukwayo ka di tinagtakdaran dagiti babalay dito'y igit ti baybay. Kuko ti gobyerno, apo. Diyo ka di mo. Aginatang ni Don Rico daytoy nga isla. Anya ti kayat yu asawan? Ginatang ni Senyor daytoy nga isla. Isu ama demolish amin ababalay ditoy. Anya? Mademolish ko nam? Anya pa ngay? Isu ada kayo. Agbalkot kayon, kat pumanaw kayon ditoy. Anya ti pamanak na kiyo, ako kwayo dayto nga isla. Urayem, taumay ditoy ni Senyor. Adda kan kwa na ti papeles. Dayjay ti pamanaknak, ako kwa na daytoy nga isla. Anda pamanaknak, nakukuha ni siya dayto nga isla. Ato, ti papeles. Kitaan niyo. Kita man, senyor. Amo ka dili sika, ti agbasa. Sika na agtutubo. Uwan, sir. Senyor, ti awag ni sika kaniyak. Mono. Naglastog na ti apura wala kay. Inton kwan. At to'y pa ti demolition permit ni da kami. Kitaan ni sika, no adda mo ni sika. Tara. Amangan no tilang mangdilpat iti rugit ti ima ni sika ti amo ni sika. Ha? Ne. Adamat ngagpaisot ti tulo ti daga. Kan demolition permit da. No kaya't yun napalubusan kayo nagkalapit ti baybay. Masapon na agbunag kayo na umuna. Kadang iti graba na aramatan bagiti agarami diti pasdek diti igit ti baybay. Mano ka diti tangdan ti agbunag, senyor? Kukuha ni siyak na iti nasla. Dagiti makipagnaed, masapon nagtrabaho ni Isoda. Tapno palubusan ni siyak, nagkalap ni Isoda iti tao. Kaslasaan mat anain kalintigan dayta, senyor. Agbunag iti graba nga awan tangdan.
Saan na kaya ni Shakti turen ni Sika nagtutubo? Kaya't ka di pa ni Sika tiagyan dito isla? Wano papanhawan ka? Sigod kami dito, isla. Apaya papanawan na kami, senyor. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Gan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti NPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y na estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, aggigyan daruman iti igid ti baybay, kat panagkalaplaeng ti adda panagbiagda. Iti sabali abangir, baknang ni Don Rico, ama isa nga agom nga Espanyol. Ado ti gayam, kan koneksyon na nga opisyal, kayat na atagikwaan ti isla, kat pagbalinan na a resort, impakita na nga ron ti peke at titulo, kan demolition permit. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti masakbayan mo. Saan na kaya't ni Shakti turen ni Sika nagtutubo? Kaya't ka di pa ni Sika tiagyan dito isla, wano papanawan ka? Sigod kami dito, isla, senyor. Apay apapanawan na kami. Kas makita yo, ado kami dito'y. Alright, no nabayag ni Sikayo dito'y, no awan pamanagnak, nakukwayo dito'y. Awan mat dokumento, nakukwayo dito na isla. Awan sarbinid na kayo na tao. Anya ka diti umayo nga ramidan dito'y. Senyor, kunam ka ni Siak. Masapol, nagtamad ni si Kaka ni Siak. Dita kayo pa. Saan kayo mat adyos apagtamdan ko ma? Na, bastos na dyan na tao. Sana mabalin ni Siak na dyan na awanan amo. Ignorante. Apay akas di panlaki sa iti dayjay aganggan na anak ko. Isungarod ading ko. Amangan no pagaramidan da kay tidakas. Saan anayin talintagan nga agbalin tayo nga adipon iti bukod tayo nga isla? Ngam adda na bilag nga armasda. Awan armas tayo akas kadakwada, anak. Ganggan na at dalayang nang. Nabilbilag dakit din ngamda tayo asigod nga daritoy. Adda kwartada. Takunada aginatang daday ito nga isang. Inaramid ti Diyos ti daga para kadagiti tao. Ngam apay nga adda gumatang kan mangilako iti daga. Day tamot ti saan ko ang maawatan nang kasanungag paiso. Siputan ni Sika, dahil dyan aging lalaing na tao. Awanan ba yun? Raamag matday dyan agtutubo, senyor. Natured. Nga may sarsarak na iso, te karadkad na. Sanbergwensa. Senyor, anya nga iti sumarunong aramidan? Ibagam ka na kwada. Nairugidan tagbunag iti grabaken kayo na maaramat iti panagaramid iti pasdeg na pagyanan tayo ditoy. Ang kasanong ti kalapaw da, senyor? Sapay nang ikabil da iti kawayan, iti rabaw tinanom. Tapno adda pagbaddakan da. Muno nagita na tao. Nagaramid ni iso na ti kawayan. Pag naanda iti rabaw tinanom. Nagaramid ni iso na ti pagidanda iti ngato ti taplat na kawayan. Apay nga ta, asan nga iti kadaratan tinang ikabilan da iti kalapaw da? Tahiti ipay rabaw ti danom. Nang ikabil da iti atidog a kawayan, akas poste. Sadot, kandugyot da kita na tao. Itin nagdalatan ti rugit da iti baybay. Enton Juan, lumagto dalatan iti baybay. Anya kumangay ti aramidan da iti baybay, senyor.
Anya kanit, karamidan di tao, no kaririing na. Oh, dahil karamidan dahil ito nagtitanom. Inrugi kano ni Papan, tinagpabunag kadagiti awan ammo na at tao iti graba, para iti pasdag nga ipatakderda. Mayat lakit di agbakasyon iti nasao nga isla, mama. Intanto man mat agpasyar ijay? Dahita matitagi uray ko iha. Agparamid tayo iti pasdag ken cottage, apagyanan dagiti agpasyar at turista. Pagbalinan tayo dayjay nga isla. Tapno pagpasyaran dagiti babaknang at turista. Wan, iha. Ado lakit diti turista ang mapantumat di jay. Iti agbayag, agbalinto akas la syudad ti isla. Adun tumat dagiti agbiyahe nga agduduma ang motorboat kan rubber boat nga agturong ijay. Matanawagan ni Siak na kay dadakkel na kay kayo iti kabakiran. Nabalin, naragad yan ida kayo na kita. Un senyor, dadakkel, kan natatayag akay kayo. Adamot chainsaw ni tayo di vapor. Ipaala ni Sika. Tamang ibaon siya kitag chainsaw ti ado na kayo. Matungpal, senyor. Mangibaunak nga rod iti mapan mangala iti chenso di vapor. Ang gunay nga rodan ni Sika tapno makasubli ni Soda na dagos. Sembergwensa. Un senyor. Ay, anya nga tadjay sang kaibagana. Simbergwinsa. Imbes ang maturog tayo, tanapuyat tayo nagkalab. Saan? Tagbunbunag tayo iti bato, nga iurnong tayo iti kadaratan. Kasano nga min aya na kaumay dagiti aganggan na at ditoy. Sinapsapan ni Roman, tinapan ijay pagadalan. Tapno di da makita, nanang. Madanagan na karod anak ko. Ang mga numadlaw da saan awa kibumbunag iti bato. Mapan nga rod mo't iti pagadalan. Gusto tay kunayo nang. Aparikot ti iyig dagitang aganggan na at kada tayo. Idi pala ang asar saritaan dagiti kapulyang tayo. Ang nagsagabada iti ima dagiti ganggan na at. Ita, maulit ka di manan. Sa dino pa'y nga iti papanan tayo. Dito yung tinakairwaman tayo nga islang. Mapantayo met ilang ko dagiti makalapan tayo. Di tapang sabatan dagiti agatang. Nasaya, tanaala ni da kayo na iti chainsaw. Mapan ni da kayo pukaran na iti makita yon na dadakkel na kayo. Matungpal, senyor. Kalpasan na mapukan ni da kayo. Ragad din yo. Ipabunag to kadagiti mono dagiti tabla. Katuna, senyor. Sana bale. Ado da nga agibunag. Ado titattao nga agibunag, senyor. Sana'y maganisyak. Natattao ti manbunag, simpergwensa. Nagiti mono ti mangibunag. Isumat, senyor. Tao damat. Simpergwensa. Saan na tao nagyan na mono? Apay kaslad da pa kariribukam, Roman. Adda ka di sa gubanit mo? Adda nga min ganggan na at nga may iji Islam, ma'am. Pumanaw kami kano ijay. Kukwada ka di tisla. Taapay apapanawan da kayo. Adda titulo kan demolition permit da, ma'am. Kunak man no kukwa pay lang ang ti gobyerno day di apaset. Adamat gayam akin kukwa. Parikot min no sa dinot yung makaran mi, ma'am. Pagbalinan da kami mat ababaunan da. Anya ka di ti patrabaho da kada kayo. Pagbunagan da kami iti graba, ma'am. Inayon da iti darat nga aramiden da apasdek. Tapno kano palubusan da kami nagkalap. Saan pa na nakita ni Siak na nagbunag di ay agtutubo na naging lalaeng? Ungag paiso, senyor. Kaslawan mo ditoy.
Saan nga ta? At taga dito'y dayjay, senyor? No saan na taga dito'y? Apay na si tuturen na si Mabat? Ah. Ayaw nga peso, senyor. Semperkwensa. Aramatan ni sika na tabastit na ortak ni sika? Ah. Kas lapaltat ni sika. Ah. Dakkel ti ulom. Nam awan utek ni sika. Ay, saan mat, senyor? Ay, senyor, ipabiro ko kaditi ko na yung agin lalaing? Well, agdamag ni sika no asino ti pamilya dahil dyan na agin lalaeng. Matungpal, senyor. Oy, si Katumboy. Ayan dyan kadwam ng agin lalaing. Ha? Sino kadwak? Diyak amo, apo. Na, di nakawagan iti apo. Tasanak pa'y matalagay. Sir kunam. Anya nga tatimayat nga yawag yu kanyak. Mayordomo. Kasta tiyawag yu kanyak. Mayordomo. Panawan kayo pa'y, mayordomo. Ipan ko dahi ito'y awit ko abat bato. Na. Tapi manawan ti Tomboy. Madlaw akabutang nak. Kasta, agkintayag kayo ang makakita kanyak. Nakita ka rin ni sika di pabiro ko na siya. Ay, ukwa, senyor. Saan pa'y ang nakita ni Jack, senyor? Jack pa'y nakita, senyor. Nanang, damdamagan ti makannawan ti gangan na at ni Roman. Delikado nga rod no kasta. Ang mga nudusaan da, gaputa saan nga agbunbunag iti bato. Masapol asaan pa'y nga umay dito'y ni Roman nang. Dayta ti kasayaatan nga aramidot ta. Ala, inkasabatan, babaen iti balsa. Taibagam nga agdiretso pa'y lang iti bantay. Adamot kalapaw ijay. Unang, masapol adida makita ni Roman. Taamangan no anya pa'y ti aramitan dakan ko na. Agsisina tayo ket din. Gapo kadagita aganggan na et. Adayo ti pagkalapan tayo, numapan tayo iti bantay. Daytan ti parikot nga insangbay dagita aganggan na et. Roman, ading ko, imbag na nasalamaan ka dito'y. Saan ka pa'y nga umay ijay igid ti baybay? Papanak ko mamana. Apay asa anak ang mapan igiigit ti baybay. Agkalap tapay no sumipngat. Amangan no adda mading aramiden kan ka dagiti gangan na et. Birbiro ka na ka, iti saan ka anak kibunag iti batang. Apay ko mga ilimungak dagiti aganggan na it. Awan basol ko kadakwada mana. Saan ka kadi amabutang kadagijay? Pangaasing tatong palom ti imbaga ni nanang. Nga ijay pa'y labantay ti papanam ita arabi. Amangan no agnervyos manang. Anya kadilaonay ti kabutang nyo. Ad-adda nga irurumanda tayo. No ipakita tayo akabutang tayo ida. Apay ka di asimangpat ka pa'y dito'y kalapaw iti igit ti paypay. Saan ka di nga imbagak nga iti bantay ti papanam? Siya ka di alalaki ti aglemang ijibantay kat da kayo ababae ti agkalap. Kasta ka di? Saan kong ipalubos na nang? Saan a kinatakro ti mangliklik iti paggad? Ala, intayo ket din iti bantay. Kadwaan da ka nga agpabantay. Tapang kitaan tayo iti pinanawan tayo abalay tayo ijay. Intayo nga rudan. Tapno saan tayo amamitan ti sipngat. Ibagkat tayon tinaluto amakan. Tapno saan tayon nga agluto iti bantay. No siyak lang ti masurot. Saan tayo kumapay amapan ijibantay? Gapulaan ka nagtigangkan na it. Saan ko maanatangkan ti ulom anak ko? Di na kumamot pag nervyusan. Awan klase mi ita. Inak mangala ka dagiti prutas iti bantay. Ado ti papaya kan sabay iti kabakiran. Nabayag basitin at itay nakapangan iti prutas dito'y bantay. Madamag kumangayam. Apay ako nayo asap-sapulan dagiti ganggan na it. Dinamag jay agnagan iti Nicolas. Kuna na,
Ayan jay kadwam nga agin lalaing. Apay asaan ang makibunag iti bato. Dayta, ti saludsod na, iso ang nagamakak. Saan mo ka din nga imbaga? Nga agad adalak iti balasyo ti isla, manan? Saan? Takaamak ko, no anya ti aramidan dakan ka. Saan ka di pa na nakita ni Sika, ti agin lalaing na lalaki? Saan ba yung arod, senyor? Awan samot tan dito'y igid ti baybay dayjay. Amo ni Sika, no anya ti aramidan ni Sika, tapno agpakita ti agin lalaing na lalaki. Mangdukot kami iti kabalay na, senyor? Nosken ka di pa na damagan ka ni Siak, no anya ti aramidan ni Sika? Sembergwensa. Aramatan ni Sika, tinagbasit na utak ni Sika. Senyor. Ay, no saan la sika ti amok? Amangan no dinanog kan, tagunggunam. Pinakargaak iti armas tiyate. Sumurot ta ijay isla nga ayan da papam. Adamat jay kapitan amang itulod kadata. Masapal ang mapapanaw amin nga agindag ijay. Tapno dagiti laeng babaknang, ti dumapaw iti dayjay nga isla. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y na estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, saan ang nagustuhan ni Don Rico ti panagsasaon ni Roman. Idi saan na nakita ang nakibunag ni Roman iti bato. Nakapungtot ti Don. Binilin na nga ron ni Nicolas iti aramidan na, tapno agpakita ni Roman. Kabayatan na, plano dagiti agina a Doña Paula kan Lira, apagbalinan akas la syudad ti isla. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti masakbayan. Pinakargaak iti armas tiyate. Sumurot tan ijay isla ngayan ni papam. Adamot jay kapitan amang itulod kadata. Masapol ang mapapanaw amin nga agindag ijay, mama. Tapno dagiti lang babaknang ti dumapaw iti dayjay nga isla. Talaga akasta ti aramidan tayo. Rugit laeng dagijay no adda umay ababak nang a turista. Pwede na dayta, mama? Saan ang napintas ti buya ti resort? No adda na dongrit ang mailalaok iti isla. Intangarudan iti yate. Tanakasagan ang ti amin. Amomat ni kapitan ti pangipanan na kadata. Saan ka di nga daing kargada pa a rubber boats iti dakkel abapon, mama? Kompleto ti impakarga ni papam. Amumatan ni papam, i-check na amin akurang, nukas jay nga agdalyasat tayo iti adayo. Anya nga uni day dya amang mangag tayo iti kakaykaywan iti asinag. Kasano ko mga agdamaki na dito'y kabakiran? Dito'y kayo. Taagarudo kak amang kita no anya da nga uni. Ang mga no dadakas ang mapasama kan kaana. Saan kayo nagdanag nang? Agan nadak. Sige, umayak mo't nga rod. Kitaak mo't no anya dayjay. Diyak mo't kaya ti agbati nga agmay sa dito'y. Umayak mo't. Agarudok tayo nga rod iti sirok lagi ti lanot. Siyak ti umuna. Inayadan nyo lang. Tapno saan kayo ang makasagid iti lanot amang parnoy iti karasakas. Ala, in kayo nga rodan.
Alaon ti daan apa na day ditatang yu. Tapno at da armas tayo. Nalalaing ka di tagidjay na tattao, ngamda kayo, ta saan ni da kayo na makita? O reno kabalay ni isulang tinakita yo. Awan, simperkwensya. Ah. Anya ka no? Kuwin sa ka naman. Anya timbangan ni sika? Ah, Pigsaan ni sika tagsaw, ta saan ni siyak na maawatan? kwa, senyor. Di pagpabirok yu a tao. Agad adal ka no, iti balasiw ti isla. Amangan no, aday jay, senyor. Agad adal ko na ni sika? Iso mat nagayam na naturad ni iso, taadaan mo na. Delikado ni na tayo, no ipakam mo na da ito'y karagitipan na kabagiti rin tayo. Ha? Ne. Anya ti kayat yu asawan, senyor? Apay kumadelikado tayo. Pati ka din ni sika, kat kapadam ti utak na gidyan at tao. Ah, Awan am mo ni sika, simperkwensya. kwin-kwinsan. Ah, Saan ka din na imbaga ka ni sika, napigsaan ni sika, ti agsaw? Ah. Simperkwensya! Nagpintas nga agpaiso dito ni mama. Naglinis ti danom iti taaw. Nagpipintas dagiti dadakkel abato iti agdudo maapaset ti isla. Wan nga ron, iha. Saan ang nagkamali ni Papam iti diso ang nasarakan na? Mayat nga agpaiso ditoy. Mayat dito'y nga umot dagiti turista, mama. Puraw ti maris ti dara ti taglawlaw. Anyan ang nagpintas. Makapabangar iti rik na, iha. Ado pa'y ti makita a seaweeds. Kimpet kadagiti bat-bato. Nagpintas, mama. Talaga analaing ni Papa. Saan laday ta? Makitam ka di pa'y ti pangan ti ado nga ikat ti bye-bye. Wan, mama. Oray dagiti matanawagan akay kayo iti isla. Nagbayad. Ado ti kay kayo ditoy. Ijay syudad. Dandani awan makita akayo. Adda puraw na yate iti tao. Nagitilagit din reyna kan prinsesa ni siyak nagitay. Adadan, senyor. Ay, jasket. Adda manandali ti agina abaon. Simperkwensya! Ah, Saan ka din ay magak ni sika? Nasaan nga sao ti saan na siyak na mangag? ti kunak, senyor. Nasaya ta si Mang Peten dagiti napipintas a kapamilyayo. Oh, husto ni sika. Kapipintasan, karang iti amin na napintas. Saan ka din na amo ni sika? Na nag-Mrs. Pen na esposa ni siyak. Ah, Kastantumat ni Lira, na anak ni siyak. Ag Miss International. Wa, senyor. Rao maklauna iti kinapintas da. Oh, naita ti kapintasan na imbaga ni sika kanisya. Basit a makina. Ngam kabailan na apukanan ti dakkala kayo. Adon tinapukan da kayo. Adda agpukpukan. Addamat agragragadi iti tabla. Nalawan tinauma iti kabakiran. Adun tinapukan kanaragati. Nagadukat dagitan atabla. Ado nga ti aramiden da iji igid ti baybay. Ta nagadukat dagita. Amangan na adamadi nga itdan ti pan nakapukan dagiti dadakkala kay kayo. Lumukay ti daga. No awan ti kay kayo amang lakpad iti panakargaay ti daga. Nang runa no adda bagyo. Parikot da ito eh. Kasanon no adda napig sa abagyo. Nalukay ton ti daga di ti lugar tayo. Kasano nga taaya maanaw at nagita aganggan na.
Dadaulan dati kay kayo iti kabakiran. Amang lapid iti regay. Oh, maragsakan ni siya, tarakasang pwede ni da kayo, mi esposa kaniha. Wen, Papa? Talaga ang nagpintas dito eh. Mi napili ni siya, talaga na napintas. Ni mama kan ni sika, napintas namin. Bilibak kada kayo, Papa? Yak! Anya dagiti nagaalas ababasit ababalay itiigit ti baybay. Babalay na iti tattao dito. Bayan pa lang nanda tayo ni Isuda. Pagbalinan tayo ida na parabunag karang iti aramaten ni datayo. Enton malpas ni datayo ti proyekto. Papanawan ni datayon amin ni Isuda. Rambang laan, Papa. Ha, nagalasakitan dagiti babalay da itiigit ti baybay. Magnada iti daplat akawayan iti rabaw ti danom. Iso ti amor ni Isuda. Awan pa'y amor ni Isuda. Ditadan kadanuman na nagaramid iti pagnanda. Iso na awan ti amor na kita na tattao iti Islam. Ibilin ni sika. Kalay iti tattao na isalog ni Isuda na iti tabla iti bantay. Matungpal, senyor. Marigatan dalakit di. Tanagdadagsan dagiti tabla. Sana parikot ni siya dagita. No kasapulan ni Isuda nagtitinolon ng mangibaklay. Iso ti aramidan ni Isuda. Pagbibinaklayan da, no sanda kaya ti maysa, senyor. Semperkwensa. Aramatan ni sika ti utak ni sika no adda utak ni sika. Ha? Senyor, sige nga raw. Tayo nakibaga kadakwada. Pada kun kunang ti panunot ni iso. Piman. Awanan amo dagiti mono ditoy. Enton malpas, apakairanudan ni siyak dagita na tattao, papanawanan ni siyak ni Isuda, iti ikit ti baybay. Anya kadi dagiti makita akas lakuton asumalsalog iti bantay. Adda awit da asumalsalog, Papa. Dagiti mono dagiti nagbibinaklayan ni Isuda dagiti tabla na isalog detoy. Kas dalakuton nga agparparada nga agpababa. Madam Damalain, adan ni Isuda dito aplaya. Idiso ni Isuda dagiti tabla na maarami na basdek kan cottage. Natulog mat gayam dagi jayat at tao, Papa. Dongrit ni Isuda, takanayon ni Isuda iti kainaran. Nakitam ka din ni agin lalaeng na nagbunag karagiti tabla. Saan mat, senyor? Napan kano iti pagadalan, iti balasiw ti isla. Anyat ko nayo? Adda agad adal kadakwada? Day tatipod no, senyorita. Amangan no isunto ti mangisagmak kada tayo. Saan ni sika na pagparikutan na dyan at tao, iha? Adan-adang ni siya na maaramid iti dayjay na mono. Rumbang lang, Papa. Saan akas kadakwada lang ti mangdadaal iti napinta sa plano? No saan na agpakita ni Iso? Adamat tina kan tikabsan na. Aramatak ni Isuda. Tapno agpakita ti awanan bae. Masapol a bumabaag. Masapol a masapaak man na mapan iti balasiw ti isla. Saan ka kumaamagmag na iti asidat dagiti ganggan na anak ko? Matungpal na nang. Sa anak lakit diyang agpatiliw kadagiti ganggan na
Ikagumaam adida ka makita. No adala ko maumyanam ije balasiw ti isla. Masapol nga agawid ak nanang. Masapol ak kita no nasaya at matlaang ti kasasaad ko dito. Di da kami matisiksikat dagiti gangganaan. Sikat kayat da makasarita. Di tayo amunoan niya ti mabalin da haramidan kan ka. Amang ano, pasaplitan da kan tukit din. Akas iti aramid dagiti immo na kanu agang gannaan. Magagaranak ang makakita iti kunayo ang natural nga agindag dito ay papa. May sana moreno. Natanyos ti agong neso. Brown ti mata neso. Kas labibig ti babae ti bibig neso. Kasano akas labibig ti babae, papa? Kasano ket kaslan naka-lipstick neso. Lumabasit ti bibig neso. Natayag ka di, wano pandat, papa. Natayag ti awanan bain na lalaki. Kasla mestizo. No kasta? Damat nga rod itsura na, papa. No saan ko man amono, nataer ko mamet. No siyag, saan na nataer iti paragkita? Madama ti bunag dagiti tattao amang ipababa iti kayo. Intamot mga wit. Tapno palubusan da tayo jay dun anaranggas nga agkalap ijay baybay, nanang. Anya pa'y ngay anak ko. Ala, intangaro din mga wit iti kabailan tanga awitan. Amangan no awan ngamin ti mailako tayo nga ikan, no di tayo agkalap nang. Naranggas namin dagitagang ganaan. Sapay kuma, tasaan da ang makita ni Roman. Saan arumbang amakita dati kapsat ko, nanang? Numabalin la ko mga agyan pa'y iti ayan tinaanos a maestrana. Uwan ko manang. Day tanto ti ibag akinton sumangpet niya kamsat mo. Makipagyan pa'y laang iti ayan ti maestrana. Uray, pagbalinan da na katulungan da iji balay da no iso. Ibilin ko kanika. Amang duukot ka iti kaasitgan akabagyan ti agin lalaing at tao. Ni ka di Roman tinakdakamatan yo, senyora. Ada ka di pa'y sabali. No asino man ti kontrabida iti negosyo. Pukawan. Nakita ka nakibunag iti tabla ti kabsat kan inana. Hangam, jak nakita ni Roman. Isu nga rod. Dukutam ti inawon no ti kabsat na tapno agpakita ni Roman. Matungpal, senyora. Saan ka ngagpakpakita agingga iti malam no awan ti ina ni Roman? Lapad ngamin ti anak na iti napintas a plano. Naimbag, tanadanon kayo dito'y sinsinan kubuyo. Oray kastoy laang ti pagtaangan mi. Tada kami mismo tinangaramid. Saan nga inaramid ti sabali? Mayordomo. Na. Sigurado, sikat iti mawidan ti anak mong agin lalaing. Ayan ni Roman nga anak mong agin lalaing? Di na imbaga tinapanan na, mayordomo. Saan ko nga mo? Ulbod. Sumurot ka kanyak, no di mo kayak ti masaktan. Apoy ko maasumurutakan ka. Anya ti aramidem kanyak. Kaya't nakalaang nga makasarita ni Doña Paula. Doña Paula? Sino day ta a Doña Paula? Ti asawa ni Don Rico. Iti anya ko maaga po akasarita dak. Nakibunag kami mat iti tabla itay. Wen, ngam ti anak mong agin lalaing. Saan Apolos anak ibunag? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluhan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Meron. Gan iti direksyon, Virgie Paglay.
Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti NPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, simurot dagiti aginaado niya Paula Kanlira iti isla. Kabayatan na, idinaamuan ni Don Rico nga agad-adal ni Roman. Nagamak da itoy, kat kayat na apadukot, ti siya sinuman a kapamilya ni Roman. Tapno lang agpakita ni Roman, kankwana. Iti may sangal daw, nakita ni Nicolas, ni Nida, nga ina ni Roman. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta ayo ita alawas ana pauluan. Ganggan na dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Iti anya aga po akasarita dak. Nakibunag kami mo't iti tabla itay. Ngam ti agin lalay nga anak mo. Saan Apolos ang nakibunag? Saan ka di nga umanay ti panagbunag mi kanidora nga anak ko, mayordomo? Nagbunag kami mo't adwa. Saan ati panagbunag iyo ti pagsaritaan nyo ni senyora? Anya harod nga iti pagsaritaan mi. Basta, maamuam tulangan no agsango kayo. Nasaya at tada ni si Karitoy. Ayan, ti anak ni Sika. Apay ka di ti anak ko. Anya ti masapul yukon kwa na. Anya ko mati masapol ni Siak iti anak ni Sika. Ada aminen ka ni Siak. Baknang ni Siak. Pilintutan na kayo kat pobre ni na kayo. Kinabalan ni Siak na ginatang ti isla. Apay nga rod a pinasukondak ka ni mayordomo, senyor. Babae ni ka ni Sika. Agpakita ni Roman ka ni Siak. Sana kaya ni Siak ti ugali ti anak ni Sika. Anya ka di ti madi nga inaramid ti anak ko, senyor. Saan na masapol na ibinsa-binsa ni Siak. Basta saan na kayat ni Siak ti kinaagin na laing ti anak ni Sika. Saan nyo kumamot a pagaramidan iti madi ti anak ko, senyor? Kan palubusan dak kuman na agawid. Orayan pa ni Siak na agparang ti anak ni Sika. Ha? Saan na mabalin adadailan ni iso tinapintas na plano ni kami. Apay ngay may kariti pagadalan mi, manang. Impaalang amin ti gangan na at ninanang ading ko. Kaapay nga impaala da. Masapul ka nung agparang ka. Tapno palubusan da ninanang. Apay ka nung agparangak kadakwada. Day tatisan ko nga mo ading ko. Oh, kasanuitan ninanang. Aglablabas dagijay aganggan na et. Anya ti aramidan tangay ading ko. Agpanunutak pa'y manang. Masapol tinatanang apa nagpanunot tapno awan maisagmak. Sika, apay asaan nga agpakpakita ti anak mo? Awan nga min dito iti anak ko, senyora. Kasano ko maamaawan? Anya di kayat mo asawan? Agad-adal ti anak ko, senyora. Saan nyo kumamot adadaulan ti masakbayan na? Nga uray dadaulan na ti plano mi? Anya ka di ti plano yo adadaulan na, senyora? Amangan numapan kadagiti panakabagi ti lintag. Anya kumanumapan, senyora. Anya ti pakainaigan ti plano yo. Iti ipapan na iti pan nakabagi ti lintag. Nagrigat ka makaaw-awat. Ignorante ka talaga. Adda ka din na aramid mo asaan akinayat dagiti gangannaat. Tilang mat saan ko apan nakibunag iti batbato ken tabla, ma'am. Agad adalakmat namin. Saan anain kalintagan ti aramid dagiti gangannaat? Amangan no lumanganak pa'y, ma'am. Sana ron ba nga baybayak ni nanang ko? Agparang ka kadi kadakwada? Amangan nudwa kayo nga ibalod na, Roman. Anyang harot ti aramidak, ma'am. Jak mapakawan ti bagik no dadakas sa mapasamak ka ni nanang ko. Maawatan ka.
Ngam kasano no agpakita ka kat ibalod da kamat, akas ken ni nanang mo. No di da palubusan ti inam ti kayat ko asawan. Ibalod da ka, iso asaan ka nga agdardarasudos nga agpakita kadakwada. Makisarita ak ka ni ma'am. Tanong mabalin, agyan ka pa lang iti balay da. Amang ano pati si kakat alaan daman. Diyak kayat tiyagyan dito eh. Numapan kay Jace na. Agkuyog ta mo pa ni Jay ah. Kasanan no tiliwan da tayo at alo manang. Sa anak mat lang ang makaid na amang pampanunot. Noan yan ti sasaadan nyo kininanang. Oh, kasano ngamin ang nagatang dagijay aganggan na et ti isla. Anyay mo tayo. No asino tinangila ko kadakwada. Nabilag mo't ngamin ti kwarta. Babaen ti kwarta. Mabalindang iruroman ti sabali at tao. Ngam kasapulan mo't ti tao ti kwarta. Kas kumakada tayo. Kasapulan tayo mo't ti kwarta. Mama, nalinak ita ti baybay. Kayat ko ti agsawar iti baybay, babaan iti motorboat. Mangala ka iti kadwa amang paandar iti motorboat ha. Mama, nalaingak. Saan ang masapul ti kadwa? Amo kapagandaran ti motorboat. May mayat matlaan no da kadwam iha. Taaw ti pagpasyaram. Nalipatan yun samat. Nga atleta aktilin lang o yan, mama. Iso nga awan rumbang nga pagdanagan nyo kanyat. Sa bagay, nalaing ka nga agpayso iha. Ang mga no ibaga, ngawan pa nagtalagkukan ka. Saan matkit di, mama? Kaya't ko apasyaran dagiti agduduma arak formations. Ang mga no ada sirena ijay. No adaman, mama, di gayamak. Mapantay iti isla manang. Makaamuritan, noon niya ti agur-uray kadata agasat. Uwan ading ko. Ngam ijay pa'y bantay ti pagturungan ta. Agda magtakadag iti adda ijay. Noan yan ti kasasad ni nanang. Wal manang. Di ta agsarden. Aging ga di ta mapasubli ni nanang. Agpakada ta nga ruden kini Mrs. Cruz. Tamapantan ijay isna. Sige manang. Kalpasan na. Mapantan iti balsa, taagrubatan. Madanaganak kin ni nanang. Anya nga tanti inaramid da kan ko ano. O sino ti saan na madanagan? Isungarod na nagpakada ak ka ni ma'am. Alumangan nakpay iti pagadalan. Apayakas lakilat ang nagbaliw dag iti daluyon. Oh, kita ti bato iti asidag. Agungkon. Kas laging ginad. Wan manang. Aging ginadlakit di. Agkut-kut iti dakkel arak formation iti asidagta. Oh, ang mga nuad da namin ton madamdama. Masapol ang makapanawtan iti taaw. No jak agkamali. Adda rubber boat iti sikigan ti dakkel abato. Wan samot. Ah, kasla agmay-may samot tinakalugan. Ni, babaeng samot. Nakatalikod ka data. Langana ti ganggan na et. Ulandis ngamin ti buok na. Ay, nasaya tagon daway letoy. Aglingot ta iti bato. Aging ginadri ko, titi anak ta, awan pa'y ditoy. Napanan ka di ti anak ta. Apay na awan. Nagpakada ang mapanagsawar ijabay-bay. Babaan iti motorboat. Kasanon na da tsunami? May sagmaklakit din ilira. Ti anak ta, kasanon, ang mga numay sagmak ijay taaw. Mangibaon ni siya ti mapanagsawar iti tao. Masapol na masarakan da ni iso. Agawa am nga ron ti mangibaon, ang mga nuada tsunami. Oh, napanandag iti tao na ibaon ni siya. Oh,
agkakaribuso ni iso na isay. Hoy! Lapanan nila kayo! Mabanyo birokan ni Lira! Agkakaribuson dagiti tattao. Ngam nakarikap matiro ang anti-cottage anang ipupukan da kanya. Hidyak mat malukatan. Tandang sabat galot na ijarwara. Diyos ko, tulungan ako ma. Napigsal da ijay aging ginad. Madlaw ang mabutan ti babae. Kumkumpet iti bato. Hindi na amo ti aramidan na. Oh, addamat ni nag-akayo iti rabaw ti bato. Ha? Natamaan ti ulo ti babae. Kaslan na awanan iti puot. Asit ganta manan. Sige, darasan tangarod agaudan ti balsang. Sige. Tsay ka di anak ti don da di a babae. Saan nakasigurado? Ngam ko na daan na pintas ka no. Alaan tayo di kalapaw tayo. Barang no babaen kan kuana. Isublita ni nanang. Ha? Mayat nga taday tang aramidin ta. Igalot ta ti balsa iti rubber boat. Tapa andarak ti rubber boat. Agpaigid tayo. Awan puot ti babae. Agdardara ti ulo na. Adda tayo ni ti igid. Masapol nga ilamang ta ti rubber boat. Agawan ta manang. Kat paagasan ta ti sugat ti babae. Sige, ibagkat mo ti babae. Kasya kung ti mangilamang iti rubber boat. Ipaidak iti sirop ti kayo. Kapag subyan ta pa iti puot na. Delikado no ditoy. Ang mga nuadda umay ditoy ataon ni Don Rico. Kasano nga rin ti babae manang? Sa kruyom ta umadayo tayo. Adda ipaangot ta kagwana. Tinaltal aruot. Barang agsubli ti puot na. Darasan tangarod, tapno awan makakita kada tayo. Uwan ading ko. Agasan ta ti babae. Apaman amakadanon ta iji kalabaw. Ada ka din nakasarak iti anak ta. Saan? Kakumanang sangit nakasta. Ura ni siya madalagan matan. Ibaon mo amin at tao nga agindag iti daytoy nga isla. Tabirukan dati anak ta. Aleo? Agbirok naman. Ibagam nga adagunggo nati makasarak iti anak ta. Mayang tirapanonot ni Sika. Ibaga ni siya na dagong ko na tapno maawis na naagbiro. Aramidem adagos. Amangan numala daw ton ti amin. Kasanun ti agmay-maysa nga anak ta. Sige. Ibaon ni siya nagiti tao dito ay namapan agbiro. Ibaga ni Sika kadagiti tao. Tabirukan dati anak ni Siak anilila. Angam, senyor. Kaya't da nga tati agbirok. Mabutang dalakid di. Amangan no agtsunami. Gapo itiging ginad. Sembergwansa. Awal bibiyang ni Siak iti tsunami. Ti kayat ni Siak at birukan nyo ti anak ni Siak na nilila. Agawan ni da kayo. Ura mismo, senyor. Matungpal ti bilin ni da kayo. Bilin niyo ko na kuma, senyor. Sembergwansa. Agduduman ni kalanggong ani Sika. Ah, Tultuladam ka din ni Siak. ay, naigalis lang ti dilak, senyor. Anya na galis? Apay, magmag na ti dila ni Sika tapno may galis? Sembergwansa. Masapol asumardangan ti panagdara ti ulo na. Mga laka itiragas apang repet na. Naikakmeten iti tinaltal aruot. Apang pasardeng iti dara. Nagpintasan a babae. Napintas nga agpaiso. Ngam saan anasaya at ti kababalindang agina. No kasano ti danag ta iti kaawan ni nanang. Kastamat siguro ti danag da Don Rico iti kaawan na ito'y a babae. Lakit dia. Panakairan-rananan anak kita taday ito'y a babae ije baybay. No di ta nakita. Jak amo nan yan tinapasamak ken kuana. No dakas ta kumatao, ay kat binaybay ang tana ijay, anawanan iti puot. Kasanon no saanan amariing.
Anya ti aramid ng tamanang. Wangag payso. Amangan no pa basuling da ka anang dangran kan kuana.